Talofa le nei tae le fa fo mai le tato tino. Le sua famon malo is Christo o fo lofo fa Talofa le rita foam le rita matingo fie. Ora le wa tanto wa lia fa te le lofo le li wa te mai lo wola mai se fua. Le wa tanto wa mai le rita o la salua la salona se fulu valu. Yo aso ole nei foi masina o kuso le tu sanga nei lua fe lua se fulu maleono. Ava talva tu pa foi rawa fa to e male fo mai I fanunga le tatu li. Ya ma se foi o la to le wa matanga luenga. Ta wa mata le rita ao ta pe ngo foi ya wa le usmai nga luenga. Ja, overloffen mo van Talofa ja joy in the assumed tile phone. Ole wa matalia fa se logo si fongo Samoa le lua ampi. Ja, ma o lauto o reo va a futia na forsa. E o tato ma futatu le table tile se yo tvo stiblo oli. Tato pro me fanga solo. Ja, pesipseka musika su fe filoi. Fa pena foi ona ia il nei tai o la solua. Mana tu rawa mai asa lo tu fa tai le tua. Va te ia ilo na lo fu la le no le va venga o leola. Le o tatu toi ala fai mai le tai o kai o va ia tu. O te va ile la lo langi matango fi. Le ia se foi da o pula o tatu manta. Ja, mo ta moto fong. Oi. Sianga le leina matau tia le aga le on le tua. Pa Talofa I tupu mai o le atinu. Tai tai o le tatu malo. La ufionga I la mamalu le malo tu te tasio Samoa. La ufionga le taua ana. La ufionga tui mana li whano va le toa sua la uvilua. A vaisa le va siofo. A wha mausilu se nafo. Talofa I fono sui sui le fono sui tofia. La tonu fo se tolu. La vionga I le tama inga tu ya tua tupua tamsesefi mbale bisiofo. Talofa ya I lau sunga I le tapa au fa sina. Lau sunga mali toa moni. Maise ya o lau vionga le papa. Lau vionga tia. Fa Talofa tu le rita ao. Se mai fa Talofa lo fionga le pa le mia. La usunga le lauli le mali toa. Le utea polate vao fosishment. Mai se o lo fa le tua. Fa Talofa I le fionga le sui pa le mia lo fionga buli pola. Mai se foi o le mamalu. O le ainga le kabineta. Mai se ia sui fono le palemene. Ia le palemene au Samoa. Pa Talofa I lau fionga le presidente I le fam sinusili le fam sinonga ma wulunga ia fam sinonga Samoa. Lau fionga sa tiu simativa president. Mai se ia o li im tamatai fam sino fam sinonga. Ma bena fo yo fa Talofa e lau fai ngā luenga te tofi le tua Talofa utu so se fatu fai taulanga no manu awa Samoa ya ma faiva banga luenga whenga iai lea la vaso ma lea so ya le se leo fa Talofa le lau te leo la tunu Talofa I tupu mai ya tūlung toa Liam fai pole. O tamaitai. Sao au manga. Ia wha pena ia le tinifu. Talofa le rita au fau. Ia ili tali tonung. Ia ole nā ua tā pena sa malu o le tai awa o mea mua ai tātou tilo iai ma tā pena iai au le ia ngai mai. Isa malu o le tai au. Ia sina ipiti tau wha vevela ai le tai au. Ya na mata leo le tātou tai au le me pitisili o le tātou whaaftai ai. Ya le ua toe maua leola, maua le soifua, mai le li.
Ia, nei tātou purkala me whanga solo, toi luas furulima me nute I le tūla fitu, whaafonga le tātou li poti o le tau. A toi furulima I le fitu li poti o le tau. O le tātou fitu tātou se I le tātou telefoma I vai whanua I sona whaapuponga le rita au. Ia wha solo leo tātou talaruanga masali, musika sui whaifiloi, tāl vanu toi whaafonga I tātou telefoma I vai whanua. Ia wha ua I lava leo tātou talaruanga, pulkalai mo le Talofa Samoa tāriva, o tātou tala mai nuu mamao, li putia, wha salalawina le tō wha wā malo New Zealand. O le awhalaiva le tāo nei, o le whono uso le pālemene, o le wha salalau tu sa o le televisa le TV iwa, mai se o le siu whongo Samoa la wala leo le lua ping. Ia o le amatanga na o le tātou aso I polo lai mwhanga solo no winga whai I au fuafuanga. A whaleivo le whono le pālemene. Ia tā pena le au fuafuanga le tāo whatea. Sau whai a le luma le TV e tāpua ia le whono mwhaafonga. Ia au na ua mai ana I whi au maasani o le tāo e whatea o whteu la fo I ma le temile na ua I lunga le la. Ai ole fa wa nei fa fia fia le tai am tal tal la le club le Talofa Samoa fa after you toi la fa le Fexco Samoa Limited fa tal fa toi ya ile pulenga mesela u fainga luenga ile le town langolina o le nei por club me tawa e pe on ya ile Talofa Samoa.
Selene u fatumoe ai u e vai vai u e via moe dam fai lai e da la mai te I say yo pa a pia a tuilea u o tali con la pa ma ho wa me o ma wo mo ni o te yo e o te a me te foi le o ti a pa u e pia but the smile I Tamau left to Lima, all night to my Samoa, my New Zealand. Naya Fatina Esselama, Teleoina, Yama Motanata, Apaila, Pia, Malabalapa, Silia Bea, to my Oleana. Oh, California, Pama, Wame, Wema, Womoni, Teo, oh, te amen for Leoji. Apai, wife, Pia, but the smile, Tama, left to Lima, Evan, Samoa, my New Zealand. To my Samoa, my New Zealand. Ayo wala faana
Jamala wa tele to pile wa to lu se fulu ha malero bidu tele to na tale on to live feature rate dial. Masa ni fasili fo le tanto. Wale u faisa malu taya. Mana iyo la fasili ya. Hula TBP fatinga ulu tele fasili na le wa fasili ma. Ali faisa malu ta fa tu le ai le la no shumai. Mana yele pele fa pesa we tu Malaysia fasili ya stan tao. Almelale na ulu fasili mai. Pe fo ringa mai. Ola fo Yesu mai se malu taya ulu fasili Whaiola wa maua sau malolonga le lein tau leina wa whatua umanga whalolo wa whalolo ia vanga umoro tino e mo mia na whalolo whawela baili te poti tawiti po oela fo ia wa o teimi fo lei e se le whaati ngā ulu o mene o whanau veisi al teimi fo le fiwe wafang Iral vala wole le tasi lua tole wa ya te bitu tu ilunga le wa malama o mai la le te bifu le wa fia lai taminti o ho iso ka fi fai fia nguki le fai ngo fia la to o lo tu la ia o ia na ona o mi le ki o le ti poti palaka ya sa lo eno funo fi le mulo ma fofa
Wai si te mi o tātou tua I whanau whi mai se o tau ia wale yang ai mawhau tangata tai au. Leo no wala mai le lo mawhau tinga lo mawhau ia te onto o tala masani ai. O tala masani no whalongo I tono no loto I whale o tātou ahinga I tai au. Ai le tala fo ile leo le ngana. Le upu e masani ai o tātou whalongo pe au te o tere lo matua. Tu loule le ngana e whaunga. Ai Voilele ole tātou ia ngana e masenu no whaanga. Masenu na e whalongo I le tala le lo matua. O le tala ale toi ina. E voile lo makuala o se ke mai. Fo tu lo na whaafonga. Awa voilele pi o whaatusanga I le isi tu ainga. I le manu lea se tu lo. I le moa. E awa voile moa every morning e whapenala na ia matafo yoi. E vo ile le sake e su ele me e mauaile le atu loa e su ele me nga ai ile tai au o te la le lo matu le tuau na fa lo le ile tala le na le ngana le na ba sani on tala no mai ai le auto ina ia nei to ina po le tua oi fo isi e fo le lo ma kuala le si amala fo sake mai ko ka viola Valongolole il talina il joina la fa il tilino ilon tolo ya ai fu ilanga fanga ula fa pe la isilo monku va balolo pe ya lo fa ya tul telo taimi mataya umba ole ale ubio tatu ma ftanga ma va se nga utile I sa un tatu fa talanoa ila tatu I puvaile ma se no talanoa ai o te fa manatu ai se I puvai ya tau mawhalau I puvai. Whatala whatu I nei au whaifale o loa, au whaifale ainga le fo o su tau le. Te pena se malu tai o wa o tau le au whatau. Avela lau lua tai la whatau lau I puti kofe, ma lau panikeke, ma lau ma whau o e a foi, o le nae o e whalolongia ia le hard work e po le ngalue malosia asinafo I uso po sinati na le usu le tau po sacrifice o lana osinga taulanga le tau lono fia moe e usu e whai le ti le awa o le tangata whantau ai pena o le lua tala au te loa e le mawhai le nā lua tala au na tutongi Whea koe foi. Ele mo whina nā lua tā lao na tutongi le osi ngā taulanga po le sacrifice sinatina. Ia le wausu ane le tai au e whaile I puti ia wata tau lau whatau ma lau whainga aluenga. Tātou whanau, a whiu whafonga mai whanau ni tai au, pa whiu moula manoa te whalong lako mai le tātou le tio. Ia o le tala mo tātou, whaamalusia au mo tātou, respect the hard work. Ia e whaalongia ia ngā luenga o lo whai na I o mātua o le ngā lue malos. Nai sacrifice. Ia o la na osi ngā taulanga. Usul tai au po ti ngā le malulu. Le ima so kako fia kuse malulu e o aia kaika. Tāle lima whai u te uso mai jara le tio ia al tāle wha ia tene na seki ai le telefoni te tangi. Tala le wha. Ia ona wala le ilua te whaalongo atu I lo tino whai mai o po ngā iwi tu lou le whaafonga. Se kwa e le ma fau kele o lea e ma naia le momoe a lea wo e nofo ane ilunga. Whai mai lo ma fau le aia li po ngā iwi. A watou te whaang fiu ngō fia mai, ma tau wha vai mai. Whawhela na mara losi o tau po ngā iwi pe a whai o kere alo su e mai se tupe whaatau mai eise mea ai e wha ma losi ai o tau. E wha pena o kusa e pii whisho tai uma mea o tātou tino mo tātou ma fau. A pii e tau la mea uma ma fau. Ia, tātou matu a tātou whanau, ia e whaalongia ngā luenga ma losi le ngā luenga whi tālo whengai mo matu. La lewinga rana tala, e sau te alu lea onga le tai au nei. E teu whatu lo loto, lo ta mama lo tinale na usu le tai au, e ta pena o e lea onga lo tinale na usu, e a uli lo lava ma ofua onga, lo ta male o le ausu fu e whai ngā luenga ma lo se su e se tupe e mauti noa e whai lava le mea ai ai oi a so uma o lo pa sese ma vai ma va pena, a whai na ona ilunga le pasi,
pa soi fua fale ka ko fero inga ngi e makuno le a onga makwa ele angol me a onga ya na o tau sami la vola la nisi ia ai se mana yo la lanchu na ai au te lo pena o se sina lesam sina iputi la tau sami si to ina ia po le ai fo se me ai o IST SOT na ina fale fai nga luenga au le to ale le lo mana na o fa mana tu ya ole te malo tu pilo to sfurma livo minuto la tale o le tu live fitu e le vai ole tai yo nei fa mana tu fa pena mo tatou ta tolu fa la wa o tu pulanga te la o ma kwa ma fia fa long ka le kelo ku pulanga le wa yengai male fainga ta o tele pe fale tele le ngoi o le ngoi pupula o le ngoi vo ile le fanga le loa o le ngoi u mantuale ke lava ile fe pula fia tu me pu anta ai fai lava ma fa wa le ngoi male le tango lima ma fua ile ma fua isia ono lo le to anga le anga wa ngai ko anga le aonga e ke makiva anga e ko anga i le aonga ia e ke fa au la wa onga ma wa la nga luenga ma wa la tupe fa ye me te mana ai ia olena ia paula le ole me fa yo le alu le aonga ia tele pe fale ia sai tie le telo le mau solinga tu la fono ona o tele le mana o a ua le lava me whaatino ai ma whaatau nu ai lo manao. So
Me whenga male suka ia ni senta whale moe wale whawhia whenga le nā whemai. A o moe, a o polo pesere sunga ni senta whale moe. Ale tabula wati o le uta futolu ia minu te le toi o na tā lea o le tula fitula le vanga le tai au. Wa talvatu ni se re tātou paanga whaafonga i le whanga le tai au. Ia o mawhisa mai lunga le tātou Facebook Live. Talvatu i le sunga i a HT tau ese ma lo leusu le e vātu i le Uncle Johnny o Haini. Talvatu i se le tāwhong. Talvatu i le sunga i a leusu ane fiu. Talofa uso. Ia a se fuabria futia ma lo leusu. Talvatu i a hani tu inga mala. Ma lo le se fua manui e le leita manui e le proklame whapena foi. Ma talvatu hani le leita au. Ma se foi le tofere a mali o ngia se fua manuia. Ma lo le tautua i a Samoa from Las Vegas. Ma talvatu i si o tunu LA. Also, good morning from Mr. Sarah Mawia of West Siliana College, Manuia, Leanse God Place. Oh, yeah, shout out, greetings. Sarah, Mr. Mawia. Yeah, mafuta mai nai West Siliana, the motitela sela faila vioanga sa tu painta on. I remember him, I think I know him. Yes, I know him. Mr. Sewa used to be my teacher when I was at Vaipoli College. I think lawa toma vau ya mawia. Oh, kama kikira le masing na sili na wasanga. Ya utamana tua ya sunga mawia tasile o faya onga se ya ile college Vaipoli. Ela mutela isala fai. Ya, matalvatu lau sunga Ezra. Talofa malawatu ya tateo i loa. So ifo bruia lau sunga bruia tele program watching from American Samoa. Ya, talafala le montu tua oi. Ya, tutui le manua. Ya, po le tatu montu fia fianga. Matalvatu ya langi malo fia tatisau. Matalvatu ma Sydney, Australia. What time is it there? In Sydney, langi malo fia. Ya ba te lo fa sina va vetele o lo wala pe a fai o le o e usula nei tai au a vo ye pe ya tolu I tu la le va ve manto a o te va ya tu o le o e usuka e va ve ala ta tu sa to le porto tau o official vai tau but sure do e pe on ta bre dai le foi tai au o le talo tau o la frua Samoa fa por official vai tau o civil mtau polo civil mai sai o lo ofiti ai Samoa mai au mai a bre tibu a fiela tu ini se teme. O se vai ka bole so e mateli le lewing o le tau se va na ai e ala timu ini se vaenga. Mai lo yin fo tuanga po ni lapte inga mo Samoa. Mo tele se la fai fe mateli le lewing o le tau ba nai na timu ini se vaenga. O le vaenga I tuantu mo le aso al tala selulu mo le stofi fe mai o le ale lewing o le tau se va na ai timu po. Initial Jamie. Good morning. This is your weather forecast issued by the Samoa Meteorological Division. An easterly wind flow prevails over Samoa with associated clouds and some showers affecting the group at times. And for Polo, mostly fine weather apart from a few showers in some areas. And it has no valid advisories warnings for Samoa as of today. And for Savai, mostly fine weather apart from a few showers in some areas. The outlook Wednesday and Thursday, it will be fine weather apart from brief showers at times. Le talo le tau mga te whanleo Samoa, le whawira le fisha vai tau, la whuririwa I le tai au nei. O se vile na tau polo po se vile mai sae o lo uhiti ai o ngā sami o Samoa. E lo yeise fautuanga po le lapte ingo wha Malaysia mo o ngā sami o le atu no. A la veika po le so I ngā te whale po ngā sami saute o se vile na tau polo. E a bo alas po se vile hea mai le tū lea I se sae. Sfuru 5 kilomita le tu lai tasi 5 I le 2 mita le maulunga o ngalu mauma. Ea.
O ngā tei whale mo ngā sami mātū, ia sa vila fo el mata o polu, sifuru 5 kilomita le tau la, tasi tesi para 5 le 2 mita le maununga o ngalo mauma, wha salonga le riva Ianso le salulu mana stofi, o mātū o la agi le mata o polu, sifuru 5 kilomita le tau la, tasi tesi para 5 le 2 mita le maununga, wha pena fo ima le tū, e saute, ia o le mata o polu, sifuru 5, ia o ngalo mauma i lua, I le lua tesi para 5 mita le maulurunga. Marine forecast, an easterly wind flow affects Samoa marine waters. There's no valid advisory or warning for all the marine waters of Samoa. And for today, the northern marine waters, the easterly winds 10 to 15 kilometers per hour, 1.5 to 2 meters. And southern marine waters, easterly winds 10 to 15 kilometers per hour, 1.5 to 2 meters height. The outlook for this week, Wednesday and Thursday, for north easterly winds 15 to 25 kilometers per hour at 1.5 to 2 meters. South easterly winds 15 to 25 kilometers per hour, 2 to 2.5 meters height. Talofa lava te lau malo ni o le tala le o le tau mo o te lau pe o wha mo wina lo fisa o le va ai tau. O au savili mai se sae o lo fiti ai lunga le atu te lau mai leo yeise fau tuanga po ni la pita inga o wha malo sia mo lau whanua uma o te lau. Fe mai e hawa ni se teibi para i tibu po e iai fe o lolo wha soli na ma losi savili mai se sae. O le vainga a lau tele mo ngā sami o le sami sisili fa solo ina so. A vainga yona tuantu o le awoi ni iso tipu play timu fa peo wila ma fa tili o le a iai Talofa ni. Good morning, malo ni tikalau. This is your weather forecast issued by the Samoa Meteorological Division here at Mulino. A moist easterly wind flow prevails over Tikalau. Cloudy periods with brief showers, moderate to fresh easterly winds. And also there's no valid advisory or warning for all land areas of Tokelau. The sea surface states moderate to rough seas. Further outlook, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. There you go, folks. That's your weather forecast issued by the Samoa Met divisions of this morning. Also, thank you to the Samoa Met divisions and also the weather means for providing this weather updates this morning for us. Not only in Samoa, not only us here in Samoa, but our brother, neighbor, Tokelau. It's 5 minutes away from the top of the hour, 5 minutes to 7 this morning, and our local news. Talofa mai vai whanua coming up next after this song by the Ainga Pen.
Joa. Joa. Talofa lava o talafo me vei whanua mole nei tūla. Ua whamai e nale whanutanga luna lima le komiti whaafua le polo kalame wha i tūlangi. O le siosio manga mo le Pasifika. Po le spread. Le ana whai le no whanga tutono le Pasifika i vai lima mo aso e lua. Na sauno le fionga le whaatonu sili a se whanai ana wadra. O lo taula i pianga luenga le whaala potipotonga. I le puipuinga o afio anga le Pasifika mai a fianga o suinga le tau. Whaititi o mea ola. Ma le whaaleanga ino le siosio manga. O le ofisa whaitūlangi le polo kalame le sisi o manga mo le Pasifika. O se whala potopotonga whaitūlangi. O whatu ina e malo ma pulenga le Pasifika. E nafa ma le puipuinga ma le pule ina. O le sisi o manga malanga o whanatu o le Pasifika. O la nom tafa yoyolo na ia leo le ngalulue whaatasi o malo o le Pasifika. So soani le puipuinga ma le whalei o le sisi o manga. Mauna ia ati na e ngā whatau lima ina. Mo tupulanga lo o iei nei ma tupulanga lo lumanai. E luas fuluono sui a wai o le whanutanga. E au fia ia tunu o esfulfa al Pasifika. Territory e fitu ma malo te tele lima. Olo o iei ni ala te umtafa iu me vaenga whapito i le tūlangi. O le whamoe moe o le whanutanga. O le ilo ina ai leo le anga i lumonga luenga le spread. Le whaafuenga o ana ala ngā oa. Whapea i male ata whaatati e fōu. Mo ana ngā luenga i tausanga lumanai. O tuina mele pulenga flawa inga le lawele ele se pepa whamatalanga. E whamani no le taawala lo o tofia mo le fawfau tuasile le fionga le palemia. Ina ua fisilingia le amata upi se tusinga le newspaper Samoa Observer. Ua whamaonia mai le pulenga. Ua sui le numero ristala le taawale ma ua ave nei ma numero ristala tuma oti. Ma o lo tuma upi ona umia le malo Samoa. E ala le pulenga flawa inga le lawele ele. Na whaeloa foi. O le swinga na whai e lalo le whai unga le fionga le palemia. La ulu le mali e topola teiva Fosi Schmidt. O ye foi olo avema minista. E nafa ma le pulenga flawa inga le lawele ele. O ta ua le pulenga. E ele malo si anga le palemia e whai e ni swinga whaapea. Pe amanatu e tatau. Ai mai se lava molo na saunga le mu. Ma le malu puipuia. O lo tuma upe ona tau fia le tavale mo le ofisa le mtanga le wenga le palemia ma le kapeneta. Mai whaunga e na whapito mo tite mga le wenga aloa ia. Talafo me vai whanua le nao le nei tūla, manui e fuafuanga le aso tō wha soifua.
fai fru ua e musu totongi tu pe oa ona mali ele olo ulo to foia sio o te nofo I lalo mauna o te iti munga talu ai olo ua lo fafavo le aia o e funga o Yahweh la te pele fanga pele pele o le ae o somanatu o le ato e folia ai ava dia e alo suafa a fai e te fia te fotofo tu e mai au e whamatomo o soa o le la maululo I le pangoba a mataloa lau fai ma o le ai ava no folo I le lau o kaloa au pia a mata I le bat ai fai I le mila o Yahweh la te pele fanga pele pele o le ae o somana o le ato e foia ai ava dia e alo suafa a fai e te fia te fotofo su e mai au I whamatomo Ingesa moa e au lovi I lena e winga I lo suafa tamai ai ava o te lefa a maualunga o te mimita tu mai aloha lo lima mai e ka whaatofa o Yahweh la te pele whanga pele pele o le ae o somanatu o le ato e fohiaru ai ava dia e alo suafa a fai e te fia te fotofo su e mai au I whamatomo o Yahweh la te pele whanga pele pele o le ae o somanatu o le ato e fohiaru ai ava dia e alo A me whanga vai ali Mau Junior Scanlan, wala whasele na o le o Yahweh. A le te marapachi o le wana minuta le o te ai nei le I tu la fitu. A whanga le tātu o tino I telefon tau nei na vanga o telefon. Ya, le sa whanga la tu mitai a favorite. Tai whanga ia I le whaponga o tātu telefon le tāle sifurbe lua I la vaulis. Ja, bij van je moe leven, no, it all depends. Bij van je moe leven, no, niet voor een parlement. Ja, hij laat je vaak vangen dat je telefoon daar niet taal van. Dat toen aan jou toe is tellen bij je de voor je toe lang, maar dat toen waren nog vrij toe aan je Pacific. Il talale au mai na Amerika Samoa haya il vavo il Samoa West le sa tifane tafane ole ala vo ile se ai va
I manua I lana malanga machine le mawatu ma le lana solo il tulanga suenga matamfai ina yetoya ifo ilunga vale le. But the board administrations of American Samoa, working together with the Samoa Airways, has completed the recovery of twin anti-aircraft 5W Faye from the operational safety zone and at Fitiuta Airport in Manua Island. And I do it. I was in Alwinga living of fear. I'm not too far on safety and also the coordinations when it comes to aviation. It's really dangerous. But speaking of our Pacific neighbors, American Samoa has also been making headlines on the sporting stage. 2026 IFAF Flag Football World Championship, American Samoa pulled off a major upset against six-time world champions the United States. So this is a huge moment for American Samoa. We love on Tato Talanoa Telo Taimi, small island, big heart, Elaititi, I'm in. Elaititia Nayatunu Ule Tato. It's very, very big heart. Anyway, so congratulations to our brothers and sisters in American Samoa for putting the Pacific talents on the world stage and also the name Samoa. Even though there's a prefix for Samoa, the name Samoa, there's a prefix which is American because they are under the United States of America. But we are still Samoan. So we are so proud of their efforts and their achievements. Okay, congratulations. It's 10 minutes past 7 this morning. Just remind you guys, especially to non-Samoans, begin today at 9:30. We will cross over to the Parliament House of Samoa. There will be a Parliament session this morning. And also, just a tips as a hint. Just a hint. There also will be an swearing-in ceremony. Will be a start of this session this morning. And guess what? So we will be streaming live from there. So that's a kiss. That's a kiss for us today. Swearing in for what? And who would it be? Is it a new minister or yeah? So that's just a hint for you. So just stay tuned to the Radio 2B 9:30 a.m. and then we'll be crossing over there. Also on our television, the TV9. Okay, let's get back to some more music this morning. This is Talofa Samoa Sola Umatine Imeleke. Left out one tattoo Talanoia Meleke. No
Sul Fabio Jello daily to live fit a quick look at what's happening around the world, and the Middle East diplomatic efforts are continuing amid the ongoing conflict and tensions involving Iran and Israel, while talks involving U.S. representatives. Israel and Hamas remains a major international focus. Report this week says U.S. envoy Jared Kushner held discussions involving Israeli and also the Hamas representatives as efforts continue around negotiations. So this remains a very serious and developing story, and the situation can change quickly. So the important thing is to remember that the thing that being behind every headline to ordinary families and communities whose lives are being affected. So we continue to hope diplomacy, peace and solutions that can be protect innocence of people. Malaysia ila tole lofo I sa tu tonu. Wata tu tilo nei lai le vaenga le ua amatala vona vela talanoanga le sa tu tonu. Ma talanoanga ia le awai ai masuia po representatives ia malo America. Ia la setina tau fa fe o le tu tele le langi. Ona pe folinga mai o le umapunane ia nisi o talanoanga matautia ma tu ia tonu le vale. Mai folinga mai fainga e ono o se tulanga ma ale ono taunu lava ia le afo ia le fuafuanga le na ia e fa taunu le si tau le langi. Wa o le ua fa ilo nei Donald Trump o se fa no anga tele ia te ina ua ia maua le tala. Wa pi wa kau fa ma wa ia ko le isute mana tong. E pe lai folinga mai o le utau tilo le o Donald Trump o president malo America. I se fesoa soani ono maua mai lana wo Kim Jong-un le president I le malo o kore e matu. But o tana noanga la le oia, e peitau fite na ia ila ma isa la elu, ma isia te nuu le e ai fo ila la tausa o tanga o manantua fo. I ili tala maasani fo ilea. O au wo, ele o wo na isi au wo, fate ta inga a nei o au te wo ma faaso. Ia faaso la e isi na wo, o wo la faaso. E ai fo ilo mātou ia conflict, e ilo mātou ia ese senga. So inala tai peila fa benala le luing ol fa mtalanga le ya Amerika. E yai ia tunu e fa wo yai Amerika mapa anga le ma Amerika. Ai o tunu na o enemies po filina Israel. Wa Israel foi. O le wo mamai fo na Amerika a pela ina e tau yai la sina fete na ingana. E peila o le tau tilo fo ile I le to tele o tangata fai tau lo ulu ma le to telo ila to o le tu libutai ia me tu tupu mai le mahalo meleke. Ia afianga o tangata soifua. Ai misi lavo ila to very innocent people. Ila to fo ile le makwale e sala kuanga sala. A ole afiavua e il tala samo fo ile masani tatu. Ole afiavua ole ma avele fua. Ia e mamao la tala noanga lea. E mamao tele, e fia maila le mamao o talanoanga le fai mai I sa tu tonu ma Amerika ma Samoa. A o sona fiso o ta inga mo tato. O le fiso o ta inga le tau ile fe fa tau inga. O lo winga la fa matalanga, ne tato tele no lo lea. How do we, e fo lele e pa fea o ne tato tau mo fai, ina tau kau e just tato ile mea lae kupu mai I fale, o le winga la fa matalanga o le mela tupu mai fale o le fale tele le la pe afua ia se isi ata la fa faingo fie mo tanto o tanto le tua I o le tele o tanto o loa e tanto te fa mo I o so which is o le winga la fa matalanga pe afai e tau fa so tai tanto na I mela tupu mai o ia tunu te tele ia o le tātou tau mawhai o tātou e maintain, ia ma tau mawhai o tātou e ngalua malos. Mga ko usul whātou, anga whai tātou ngā ruenga masani. E tātou e wha manatu mai a tātou tala masani, fo ile a tātou te tai, we fo ina il tai o tātou malo. Whanga o povi, whanga o pua atu lolu whaafonga na tunu to tō lau talo. Because we never know what will happen in the next 2 years and the next 5 years, or this year. So we will never know about it. So, we only how can we survive if this will be happen next year or will be happen very soon. So how do we survive? If I feel the tato
tātou whalangolango kako ia kako, a wai, o i, o le ama whai lo le ona tātou tala noa me tau le self-reliance. Ia po le tātou whalangolango kako ia tātou me whai nei. So, le nono winga la le whaamatalanga, wai, o te loe whaati ngā ta linga te le whaafonga la tunu. Le tele o taimi e tāna no ai lau whaasala lau, ma tātou whaasoa i mea ia te tupu mai whale. O le mea ia taipi o taua ma mea whaapeta no langa whaapea. E ielo na so o tanga vāvala lata ma leo soifuanga o tātou i souma. Le ala nā le whai lava ma tātou te tanoa. A ma nei fo nā tau wha manatu mo tātou tai aora nei. A whai o nai te uso mai ki kwai le ropo la lau mea whai. A le te iloa. O ka se fia e ka lai ngau tae le ima se meo te toa ai. Kei loi. Te mine nei wa ama tona whai sau fuafuanga kau ka amele vale fo ile le a. Ia ile le mawhauwha fo ile le. Pe ia ma nei o e tauna whai le tonga tāmu, whai le tonga amanioka. Mo le ali tu a inga me. Ele tala le sifai whato anga na whatana noa fo il polgalame ale soifua ale lau ele manuia. Ale tala le al tele lau fai whato anga. Feme usio ka kounga le ku o lalo le ale me ku pau ale me ia ola. Ai ia maua se ao ngā, ai maua se me ao ngā mai le ngā me kangu ku i lalo. Ora ku alma fui ngale me mo kwa ele lopo le ale ao ngā. Ala unga fonga fua so le mana i o le whanua fui ngale. Ue la ku ele me o le la au fo ili le ngā ori kukua ia. Ia ai mana ia tu atu ia sina talo sina fai ma vaenga fa pena manioka o mena e tu ia te me fo ile le sauri savili ngau uma fai makalo la ia manioka me fai o ngaola de kemi o savili male ia mana yufi me va pena ia o tala noanga le taia fa tu mana tu fa o sofia ila ngona tato ia o mena o le tupu mai ia I fale ia o le fa ki nga kalinga mai ele ni le o Donald Trump ke fa ia ko fa pe o so wanko ia o fa ali fo I mga ku ilu mole kalangoanga le maku ainga o kawa fa ia se fuafuanga al te pala wati tu pila ulu su tasi minuto le fitu le vanga le taia fa tala fa tu fa no mo so breakfast ni ta amu ia oi amu ia oi fai fo yo na we tau no mai fa fa nga luenga mo ini fai sa lo tu fa te yesu o tau no mai because we never know ta tu te le loa le sa mai o pe senga inei e ta tu te le loa le me tu pu le vale na tau no mai fa nga luenga ia fa bena se talo atu si o so na te lu fa sa nga ai o so kongo le lifio le fa le malo po fe lava ia po tonu se fa le o loa lu fe loa I ma le fa tau o loa hi good morning oi ke ia le ua ata ai le lo wo so kongsi o le isi ka mai kiki la o ma fai mo so se kongo le fale o lo ale kasi se o le fai kingi o adu tu lo le tine ale ala tu mo le fale o lo ala o le sole manuia la onga nai whanau he lei vanga le talo paklai le Talofa Samoa tatu se atu whawhiwhanga Bala bese le nivas ia tātou toi fo I ke isi kua kau milo I kua ngila o le kako la au le iwa se fulu There goes my only possession. There goes my everything. Maruina ole samani le muane. La la le mumai tu ole pale. Maseleo olo omu musuatu. Oilo ua ue tapa atopa. Walu atu le pomai o tio uola. Le tumu tumu o uma pau pauna. Le to asasi o imo mo ma. Walu atu ai ma umea uma.
Ole pesel te tai o Ashley Sua ma le pesel na le wa toi la unga mai a tan tong le tai ole nei. O ia sa o le tal a e la unga le pes. Va long long ia i upu le pesel na fai mai a fai wa le i sau sala ka ngole ma. Ai de ma angale. A fai we ele anga sala. Ka ngo anga i sa ma angale. Tongi lau ma. Pesili lo le ole. Ole tamai titi. E fisili ole isi tau le tamai titi. O ye ongal kala le. Ala fa mai. Se ole talana Yesu na faya a tamu. Mau ai malele aru la ngos. E ma toho isi fafine fo le tari tane. O mala ma o malatala. O kua le au la uanga sala ia kosa se mofinga. Lea ma le sifi. Sifi lea le Yesu. Ilo le Yesu. La wali ia o mai ma sifi. E moli ku ma sifi lea. O le makuanga sala o ngaka. Wal tala Yesu le fai ai. Vai. A vai le ia ma se o ko ia e le sala. Kangol ma. Kongi vingi. Nei ma se. Vai le tala hoile le. Ya o le tira nga. Me la na vai tuai. Me la ga vai kuai. Awa ke fa masingo. Ya fa pena le o langa ma le soifuanga le lalo langi le ka ko se o ma ke le ka ko. Ele me le tustu si di ma le fa masino. Asi ka ko fisi ya. Pole era o nga sala. Mana ya vai bo e mama tongi lau ma. Mana ya yo le si vanga na fa mai. A le li wo to e vem tamiti. Ona I upu le la unga mai pese asli su on le tao. E to fa mana tu a le li wo to e vem tamiti le mfa yo no to sao. Ile ma no on le lang. Ya mana ya fa le tau le tao pe on tau on tau li po tau. Ya tulanga le on tau lo yai he fa pena on moli mawina le tulanga le tau ya fa te le lo famanga le tua tau va sai fu le tatu te roanga mai na ye tatu headlines fu ile wa makwa ki le onga la ka fa longo ye pe utau ma fa fu le fa longo a se tala fu le ese fu ya fa longo ye tala mai o la tunu le Thailand o ma so nga ale va fu I to mai male poto fa sa yenis ai uma ia so nga ai mo mai ia le pili ile pili fo le o mo Thailand o le pili ia ona ni fo e tu ni fo lungo le ulu tu lo fa fonga le tu no o le la e pe ona fisidi ai o le ala le nga ko nga pili o le ngola fa sa ngi so le pili o ke va ia ku ia fa mai o le Acanthosaurus rex. Oi, ma pe vai lo kala ula. O le Acanthosaurus rex le ngol Billy. A fa mai o le ngole. I le famtale ina la scientisi o le ngoa o le C-Rex. Ma le ngoa o le Billy le. E sau mai I ngoa le tarako, po le dragon. E beila tau fiso o ta ia inga I ku a inga vo ile le o ka lako. O le winga la famtala. O ile me fai on nato fape. Ya. O le o tatou o tatou mavo. Wa tatou feola le me se fuale. Ne tatou fa long ka ko makamaka I movies e I ka lako. A fe mai o le fia se fulu wa fe tau sanga o mavai e me nga. Ya ave me fa tafu na ina. E il talanga ile history. La ki lo ako I so nga ia se inisia a truck fu a Thailand. O le ma wole pili. Ai le pili e o ngi fo lungo longo. Ya la vai la ma wa mai. Ya wa ona tu nei le lua se fu toru pili fai nefo. Ya fa por pili kala ko. Ya le ma wen so nga tono la tu no nei o Thailand. O le fa mana tu le mo tanto. Ya tato ma fu ya so nei. E olo no wing o le lava e fa wa o le tato ona yai I ani me ola fo le lalo langi le nei wa fa bena le lavo le fofoanga le tuo le mitai sa o fofoanga o la lava e create
O la lava e whapena o na whau lava e le tua ia le tūlanga ia o mea ola creatures a ese. E kaki kei ala ka whenua ia kwa kawai o ksole. E sa le lango o la le pili. A le pili ia masengi nga kawai iaso ia le pili ululi, pili FUF. A kawai kuris keimi. O i le pili nua pe nua e langu sama, langu moli, orange, langu violet. E lisi te me ke molo kurisame, ke e pe ke ui koe molo kurisame. Ai kiro, sole, o le fe e langu moanga. E fui le winga le whamitalanga. E sui mai ia, e ale te me ke mai, koe kai pei o le tatu wa ai voi le tūlanga le i o loa. Ia so ia, e na o le tasi ale ponko. Na o le ponko o langu mumu, ia i fui le kuisinga ka o le kuisifika o le twisti. E nga le kasi ale twisti, nga le twisti langu sama. E wako la sifala o lor ke mingei. Ia waongo e pe whai ku ai nga twisti. Twisti violet, twisti langu sama, twisti pi langu green, langu mea mata. O koe ngā flavors ese. E whapena fo le ponko, la weila ponko langu mea maka. La winga la lautala. E pe e whapena ese, e ion na types, e ion na itu a inga. Maila le pili le. O le pili a ion na nifo. Lala whai maisho so ngā le a sayanis. O lea i e tau wha maoni ai. Sa iai ta rako mua. Ia i le lalo langi. Ia, i fius full tau sang. Ia, kasi o lefo i mense tono tispa, ia meni o ta rako. Alwinga la dala hoi lele. O lea ua toe whai mai ia leo malo anga ia scientist. Whai mai o lea o le atoe o le tūlanga hoi lele o le a koe o mai ka lako. Pio lai. O le alu lo mafo fau e le melo ka lako. A walo lo mafo fau hoi lele le tala no anga ala ufai lotu. Ia ma perfecta ia tala no ai i le unga lalangi. Ai mo ko foi le tala la tele na la unga la perfecta. La ta ul mi orka la ko. Fiola. Ai po ka la ko ye lo ama kan o mai. Ai o i foi tatu te lo ai. O le lava fa wa ya nga lu nga le i mene o me ola. Ya tau te le loa po o le foi inisi me ola fo na ti e tonga va o Samoa. O ina lo ola ye se i umane ia ola ye se me ola foi le ono la wi lo la langi e fo a le to tonu tonga va o Samoa po o le itu le va. Fa coi foi. Al te lo watch lo to lo su to biru le toe. Ona ta le o le itu la. E valu le dei vai o le taia. Al te lo to le tasi me foule o vai nei le la vai fa wa pe. O le pe foule le o tu a inga. Pe no tala no mene o tu a inga. Ai le ni me ola la. Te lo la le me foule o te vai nei le la vai te vai ai. E fo wa e ia no i tu a inga fo e a fo e fa pena o na maua mai lava i le aso ma le aso ia a umina fo ia wa to le vai aso. O ko nga levo ese ri o fai kalari. Talofa tu le so ya mau hunt.
O nai o motu le whangaloina. O sa mai manono ma apolina. Mai o la whanua o na lanu lau ama. O la fia fia o mana yo tangata. E tō whamare utanga amatai. O aani velesio e o te maruai. Te kola pui pui si a wanganu. Te tau i maumina le i wanganu. O Samoa, lo atunu. Lo tofi o te mita mitai. Numera to si eleva sa Pacifica. Elema fai la whaanga oina. Mai mole tele o a fio ana malualu nai o siona chulanga ile tele chelina ile tele o a ai o me ai Samoa e tele popore ai o e malanga mai a tunu umamao a e fia te pao te solo umau na yo a tumanga lona sami chioata e amalu i lona sio manga o Samoa lo atunu, lo tofia te mita mitai. Numera to si eleva sa Pacifica, elema fai la whaanga oina. O Samoa, lo atunu, lo tofia te mita mitai. Numera to si eleva sa Pacifica, elema fai la whaanga oina. Le talinga ya soa fale ta whanga pela te terrible le whawhianga i le reho vanga le tai ao ia a whapena na mahu te mai mwhawhanga mai tātou tinu. I say, if I see tātou whamahano si au rei tai ao, sometimes we wake up already thinking about everything that needs to be done. O pili o le vai, pili o le pipo, pili o boli, ia maisiaka ko pili fale o rent. O tātou ngā luenga, o nei tātou whanau a onga, o tātou responsibilities, o tātou tiute, and also the things that we didn't call right yesterday. O ni mea hoilele na tātou I loa ili sao, ana nafs. Paua lea, mana tua, paua lea I e mana tua. E lea mawhainga ka kou kamwhai e for nei mea uma I se aso tasi. You don't have to solve you and also your whole life today. Ile mawhaionga e tau mawhai e whaasao lowo langa I le aso le nei. A whai today is Tuesday. Ile mawhaiona e whaasao lowo langa ma me se umo lowo langa ua uma. Ile aso lua ngei. Just take the next step. Lazy skip. A whai ua whainga kāro kai au I usu mai e ese lei e whaalongo ako e pe ese alau whaalongo kai au e tele o whawhitauli ua saulo ma whau. Take a breath. Mana vai te tonu, mana vai whafo. A whai ua e langona le ti ngā o lo lonto ma ua e whaalongo ako ua wakwa ki ngā lo loko. Just give yourself a little patience. Come whai e foi le te tala mai se avangoa sika mai kuri mango lo roto lo fatu ne wa pa fe ngo kinga o malo loko a ka ngo fuga de ka kala I fusinga piko lo roto foi le polo fatu ia sina va no e fa sawa to ile ono sai de tonu a vai fo I le yang ngafi nga ye me ke lo ile sa ona nafi I se mea sa e fua ma se mea sa e manao I te tau da sao na fi a pita I ele sao. O nei le si aso e wha sao ai. Today is another opportunity. Eo, fe maitala. O le malosi, o lo malosi, o lo malosi tangata. I le whapea e malosi o nga whapele le ing whawhikauli. O le malosi e whausia mai le kedo whawhikauli ari. E le se be ka o so malosi e ke fa pe o yo kanga ka pikusiri ka malosi o kanga kanga ke lo fa fika uli ile ingi fa fika uli so se kanga ka ye yo nga fa fika uli
Ia, o le kangaka ngā pikosilo ngā malosi. O le malosi, ia e mawhai o nā e toi tūlai, ma e toi tau mawhai. So, wherever you are this morning, keep going. You'll cut this. It is 13 minutes away from the top of the hour, 13 minutes to 8 of this beautiful morning of Tuesday. Ia, ka wakulole ia Yesu. Yesu o le vine moni. A tala watu, o mpanga masani o tutua. Si ufonga o Samoa i la tau mafuta mai Alaska. Ia na rifo i vai ngā o le tai au. Si ngā li o ainga whale tangwai. Au tala vau e lama meisa mulianga tele. Peni a mina mulianga lea pai. O la la tato. O tatua o Yesu o le loko. Na fio Yesu i le lagi. Ai tua o le leila lo lagi ma le tolo a inga. Ia o tope a lo fani. Ia la pele, la pele. Ia la pele, la pele. Ia la pele, ia e mana tua le awa. Lai vala lua, a e se vali. Au e toi te patua. Selenga, sa faia ole vapenga, ua e mai na ole ua laui ole faiva. Motu o tangata, ai ua pa mai le alanga i no kusauni, ole a fiu mai le nganga. Ia la pele, la pele, ia la pele, la pele, ia la pele, ia e manu tu. Ole awa, lai vala lua, a e se vali, a ue toi te pai tua. A e sa vali, a ue toi te pai tua. Siva maia ia mana ia le tatou aso. Siva so, siva iluna malalo, a ue to. Tolo maia ia mana ia le tatou aso. Tolo solo, tolo iluna malalo. Tolo solo, tolo iluna malalo. We whianga o le nei vanga o le tai au, le tamana wa tele tue pile, o tos whulabiru tele tale o le tu la valo. And I think that's bring us to the end of our Talofa Samoa morning show this morning. And also a live stream for this morning. Sincerely apologize for ending earlier. That's then blend. I have just been informed that the swearing in ceremony is scheduled for 8 this morning, and we will now be crossing over to the Parliament for these important occasions. I've had to yantu here down to Tino. Here the put by now le tai out with tele and le tai out of for mai. I've had to tell here le ave pe le si fonga le tutua le tu pe mau tau pa nga fa fonga malu watu ona o le wan longa mai o le tal valu nei o le amantai le fono le parlement amantala le tatu fa tutonga ia il fa tutonga minister ia o le si le fia tal valu lunga le tau si fonga Samoa tau nei mo le TV iva fa malu watu ai o le amuta to i le tatu programe. Ole Talofa Samoa. And we will cross over soon at 8 a.m. this morning. But we are telling the Yaso, Fasoi Fuaya.